ရိုဟင်ဂျာကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA အဖွဲ့ဝင်တွေ အဝင်အထွက်တွေများလာလို့ တိုက်ပွဲတွေပြင်းထန်လာမှာနဲ့ ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ်ခံရမှာကို စိုးရိမ်လာတယ်လို့ ဒေသခံတွေကပြောပါတယ်။ ARSA စစ်ယူနီဖောင်းဝတ်ဆင်ထားတဲ့ လက်နက်ကိုင်အယောက် 20 လောက်ဟာ ရခိုင်ပြည်နယ် မောင်တောမြို့နယ်မြောက်ပိုင်း လောင်းဒုံရွာအနီးမှာ အခုလ 12 ရက်နေ့က အိမ်စီးကားတစ်စီးကို မီးရှို့ခဲ့ပြီးတော့ ကားပေါ်မှာပါလာတဲ့သူနှစ်ဦးကို ဖမ်းဆီးသွားခဲ့ပါတယ်။ စံပယ်ကုန်းကျေးရွာသား အသက် 30 ဝန်းကျင်ရှိတဲ့ ရိုဟင်ဂျာအမျိုးသားနှစ်ဦး ဖမ်းဆီးခံရတာလို့ ဒေသခံတွေကပြောပါတယ်။ မောင်တောမြို့နယ်အတွင်းမှာ 2017 ခုနှစ်နောက်ပိုင်း ကျေးရွာတွေထဲအထိ ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေက အခုလိုဝင်ရောက်ဖမ်းဆီးတာမရှိဘဲ ဒီလိုဖြစ်လာတဲ့အတွက် စိုးရိမ်နေတယ်လို့ ရိုဟင်ဂျာနှစ်ယောက် ဖမ်းဆီးခံရတာကို မျက်မြင်တွေ့လိုက်သူတစ်ဦးကပြောပါတယ်။ ဒီတလောမှာ ဒီကားပိုင်တွေ့ဖို့ ဒီဝင်ပြီးတော့ လူနှစ်ယောက်ဖမ်းသွားတာ။ ဒေသခံတွေက စိုးနေတာပေါ့။ ဒီလောက်ရွာနဲ့နီးကပ်၊ ကျွန်တော်တို့ရွာနဲ့နီးကပ်တဲ့နေရာမှာလာပြီးတော့ သူတို့လုပ်သွားတယ်ဆိုတော့ စိုးနေတာပေါ့ ရွာသားတွေက။ 2017 တုန်းက တခါမှမဖြစ်ဘူး ဒီနေရာမှာ။ ငါးကြာဖားကြာလူတွေက တွေ့တဲ့နေရာမှာ သတ်တယ်၊ လိုက်လိတယ်၊ အဲ့ဒါကြီးတွေ့တယ်။ လူမျိုး ARSA လုပ်သွားတာ ဘာမှမသိဘူး။ ငါးကြာဖားကြာဝေးသွားတော့ သူတို့ပုန်းပြီးတော့လုပ်တာလည်းရှိတယ်။ ဒီလိုရွာနီးနဲ့ ဌာနဆိုင်ရာနဲ့နီးစပ်တဲ့နေရာမှာ လာလုပ်တာမရှိပါဘူး။ စိုးနေတာပေါ့၊ ညဘက်ဆိုရင် ဝင်လာမလား၊ လာချုပ်မလား၊ အဲ့လိုစိုးနေတာပေါ့။ ARSA ရဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ မောင်တောမြို့နယ်အတွင်းက ရိုဟင်ဂျာတချို့ကို RFA ကဆက်သွယ်မေးမြန်းရာမှာတော့ လုံခြုံရေးအရဖြေဆိုဖို့ ငြင်းဆန်ကြပါတယ်။ ဒီလ 12 ရက်နေ့က ဖမ်းဆီးခံခဲ့ရတဲ့ ရိုဟင်ဂျာနှစ်ဦးဟာ ရခိုင်တိုင်းရင်းသားမျိုးနွယ်စုတွေနဲ့ပါ ဆက်ဆံရေးကောင်းမွန်သူဖြစ်ပြီးတော့ သာမန်အရပ်သားတွေဖြစ်တယ်လို့ သူတို့နဲ့နီးစပ်သူတစ်ဦးကပြောပါတယ်။ ဖမ်းဆီးခံရသူနှစ်ဦးလုံး သြဂုတ်လ 15 ရက်နေ့အထိ မလွတ်မြောက်သေးပါဘူး။ ARSA အဖွဲ့ဝင်တွေ ဖမ်းဆီးသွားတာဖြစ်နိုင်တယ်လို့ မျက်မြင်နဲ့နီးစပ်သူတွေကပြောကြပေမဲ့ စစ်ကောင်စီက ရိုဟင်ဂျာသွေးစည်းညီညွတ်ရေးအဖွဲ့ RSO က ဖမ်းဆီးတာလို့ သြဂုတ်လ 14 ရက်နေ့မှာ သတင်းထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။ ဒါ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík Agost 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ARSA r bonnai gorí ekkán video aiccé RFA ttí. Honókkan thíkana sára bonnai hoóde cisíba. Ónora cúruttí video tura gorí fúinno dóibo, mazottí aró asé. Cis ki en hoódde óile, 12 taríkka Londhumottí Sebbegúm hoódde, Sebbegúmor duizon manúic Londhumottí garí ósiyóre dóri loi giyói de, ARSA ye en hoódde. Tóile yían ARSA dase 20 zon foijjonto asé, kintu decóitta ókkole ki dedde, information dedde, hítara 20 zon foijjonto asé. Baade ítarar hórkot yíantu beci óiye. Busidong, Mondu, Rasidongor mazé tarar hórkot beci óiye. Tóile gelle macót 17 taríkka sairjon AA r fúañti maramari diyóre, AA ye sairjon manúic maijjé, ARSA r. Hé sairjon manúic marijjé, AA r mazé, AA ttí dase ezzon gáil óiye. AA ttí ezzon gáil óiye. Iín RFA media ye hoódde. Yíantu 2-3 mac dóri becá-beci hórkot gorér AA ye, giya, ARSA ye Arkanor mazé, Arkan Pirir mazé, Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé. Yíanolla decóitta ókkole dhorar. Decóitta híin ó Ruáingga wa. Ar manúic duizon dóri loi giyói de, garir mazé oin dórai diyé de, manúic duizon dóri loi giyói de, híin ó dase suk dahá deikké de manúic ezzone hoódde hotá iín, añárattú dhor lager. Mane manúic íba yó London guaingor en hoódde riya. Suk dahá dóri loi giyói de manúic ezzone hoódde. Añárattú dhor lager. ARSA ye hórkot gorédde hétolla lorasora gorér. 20 zon foijjonto tarár manúic de asé aiyóre garigánore dóri oin dórai di manúic hín loi giyói. Aij 15 tarikor dóudda manúic ín eri no de. 16 tarikor dóudda manúic ín eri no de. Yían hoódde decóitta ókkol ze doorar, zará doorar, ítaraye hoódde. Ar kemottu uggúa maincótti riport loiyé, hotábattára kiccú fusár goijjé, íbaye hoódde, añára insaniyotor nuksan gorédde hítare, honó komitiré sai konsi óggoi, ei óggoi, ARSA óggoi, añára honikiyóre kobul nogorí. Berboitte íbaye záfurai ere giyói, añára honikiyóre kobul nogorí. Héçe ar uggúa fiçóttu manúic aiyóre hoódde, ARSA, ar uggúa komitir manúic, ARSA, ínor zoriya de asé, añáráttu bicí dhor lager. Uitar hotá, itar hotá, dunúzonor hotá mozin, mani, óso itaráre, en hoódde militari ókkol abbar aiyó. Itará eçe eçe ata hañsé horkot gorédde lof fa zar, en hoódde. Itaráre óso. Itarar hotá onuzai, hotár inor background mazé héndilla aiyér dua. Yar bade zaiyóre sai kounsir duwa gáñthi maijjé buli hoi, RFA midiyaye hoódde sai kounsir duwa gáñthi maijjé buli hoi, foila de 30cúa en hoil, ya hoódde duwa maijjé de gáñthi en hoór. Aziyar hotár mazé. In age, aró age hoiyé de asé, 30cúa en hoil, 30cúa gáñthi maijjé en hoil. Ya hoódde duwa gáñthi maijjé de. Hé duwa gáñthi maronor zoriya 350 gór fura di felaiyé, fara fura di felaiyé. 7 lak foijjonto manúic Bangladecór mazé lorai di felaiyé. Mariyé de. Toi inor zoriya clearance operation goijjé, zaga saf goijjé de. Toi operation ibar mazé beci manúic mara háiye, sai kounsir beci manúicore de asé bout kessú goijjé. Endilla midiya sókolor mazé de asé, RFA midiyar torfótti hotá iín. Apke militari sorkar ziba asé íbaye hoódde, militari sorkar ziba asé íbaye hoódde, Rohingya Silongiyare apke hoódde, RSO ye maijjé en hoór. Ke militariye hoódde. Rohingya Silongiyare apke ziba asé RSO, íbaye de asé gari fura diye, manúic dóri niyói, in íbaye nigiyói de, íba yían de asé, sai kounsir hoiyé de. Militari gormente lekíye de yían héndilla. Lekin decóitta hodune dhorar dua, ítara hoódde ki, añára ARSAr maincé dóri loi zargói de dekír. RFA ye hoódde abba zaiyóre hoódde añára hone goijjé de, hone maijjé, hone giyóre dóri no fari, yían fura saf hoiyó no fari. Ezzonor hotá ek dhoilla, ek dhoilla, sai kounsir hotá ek dhoilla, koumor hotá ek dhoilla. Gelle macot, Zulai macot, 17 tarikké yó sair zon Rohingyare ARSA r manúic sair zon maijjé, ezzon de asé Mog bagir manúic, ezzon gáil óiye, no more. Hoddúr aththamrong gorí hoiyé hotáre, mani hoddúr uore tuliyóre hoiyé yían tuáñra bábi faro. Motlob, gelle masor Zulai tarikké, Zulai 17 tarikké zibá maijjé buli hoó, taráye maijjé, itaráye maijjé, maramarir mazé uitarattú bana ezzon gáil óiye de buli. Itarattú sair zon moijjé, uitarattú ezzon gáil óiye. Toi yíanor motlob óilde ki, decóitta ókkol perecan no fán en goríyore hoiyé de. Añárar koumor lac ziín asé, morda ziín asé, híinore bidhiu mariyore maincóre daháiye de, itarar koum moille, itara zore dhaiboi, Moge endilla mare de na, héilla ekkán báfiyore hoiyé, daháiye. Tarár koum gáil óiye en hoiyé de, moijjé buli no hoó Mog koum. Moijjé buli hoilé de Moge mora óile dhain sung de tollai Mog dhaibo goi buliyore, Moge moijjé buli no hoó. Tóile añárar koume dhore dhaibo golla buliyore ítara bidhiu iín nelai diyé. Mog ókkole eri. Baki raha añárattú yó héndilla bála policy loi, demak loiyore, koumore mumikká loi zaibolla, decor ham aró age mozbut gorí goríbolla. Oinno koum ducmonottú basattú fare, nizor koumottú age basa fore. Kiyólla? Kuffar koumor bútore goillai. Cóitan, Cóitane bóle cóitani nogoré, ya. Age goittó de, ítattú nizottú za foittó de cóitani goríbolla. Ya, íte cóitan nogoré. Íte hoódde aññí eçé cóitan banai di. Íte gorér cóitani, añáttu ar gorá noforé. Aññí banailé issín loiyum de. Íte nogorédde óile añáttu ekká taré sáñt diya foré. Óine, gorí nofarédde óile taré ekká sáñt diya foré, hoçé za foribó, hattú har loi aá foribó, ar ezzon hone toré modot goríbo, híin ekká zuar zar gorí diya foré. Ar zodi híte lainot uçí giyói cóitani gorár mazé zena zulum, burai, tabbe, lagai diya di, ín gorár mazé íte kamiyab ói giyói, en hoódde óile ítar ar osá noforé. 2, 4, 10 mac, 1 bosór, 2 bosór lattát gorí féle, íte aró manúic banai fare. Cóitan banai fare. Fore zaiyóre te moille yó cóitan aró bout bútore táke, añáttu ar za noforé eçé cóitani goríbolla. Te hétolla kuffar cóitan ziín asé nizor koumor bútore goillai. Koumor bútore, zatir bútore goillai. Híinottú basón behétor beci aró. Híinottú basón, basón nan zoruri beci. Ze ziyót asó, seftir mazé táko. Allattú mago, hár októt honikiye tuáñre basai nofaribó. Hár októt Allattú mago, ó Allah, tui more basa. Mor koumore basa. More basa. Hande hande Allattú maiba, incá Allah tuáñre Allah basaibó de. Eçé honikiye basai nofaribó. Duniya yíanottú zonor baade, duniya yíanot tákonor mazé yó, duniya yíanottú zonor mazé yó, din yíanor mazé Allar hát, Allaye basai fare de. Etolla Allattú modot mago. Modot bondattú no maikkó. Honikiye tuáñre basai nofaré. Ar tuñí basibar agottí, moribar agottí moitto no saiyó, basibar agottí basito no saiyó. Tuáñre Allah hotókkon basaibo yían Allah zane de. Yar agottí basi sódde óile tuñí haindát fori zagói foribó Allaye. Toi lamar mazé tuáñre keéngorí félaibo de yían Allah basaibo de. Haindát fori zagói foribó. Haindát yó to goijja zor goi, uçé lamar zaibar cót Allaye tuáñre basaibo de yían keéngorí basaibo, yían tuñí eçé gilé hoi faribá de. Baade hoibá de, "Alhamdulillah, ó Allah, tui basaiyós more." Uore táite táite, "Allah basais, Allah basais, Allah basais." Eçé uore nái. Basai fare Allaye, hono wajá sára basai fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.